House tei guang nai nina. Khajana tu e. Puni rui khou tu British mei tuang sibai ta kalu khou lamei tei ni, puathaeng puatsei hei ni, tiphung tha. Kumna guang kaw rou na di sa. Hei khou tu nang ta nuh e. House tei ni ti nuh e, ai na, ai sw tuang. Khou tu rui na kamei tu kuan tu ngam na khang Tamenglong khou house tei thing ta kanu e tuang e. Tiki kamei house tei thing kamei tuang la tu kum sa kan e suang kan thay mak ge. Kummei tiki takuan dungc guang lana thing kan e twmei na apu pou guay tei na kum dalou mak e. Kumna nangna thing rey bi ganv khou British mei sa bo. Jadonang nang kummei lung sw riu, nang pu ai nai. Nang tapuan nang hur kai o. Sai tu e, kai ni. Meic nunc tei kumna thinglou e de tu, British mei pu guay khou nimlou de tu e. Kummei tiki, house tei guangna nai de kanei bi kang khou tu, ngamna, Tamenglong khou house tei hei thing de bam ganv khou, British government rui kamei ta nimna, lukap lou gu re tu e. Lukap lou gu rap twbi ganv khou, ting ting puan puan ganv kai tak kapianna puan puan ting ting guang rap ni tu, British mei government tei mei hei meic khat e, mei saya chang, mei lou bam nuh mak ge, kamei ta pat lou the re tu e. Kummei tiki nang pu ai nang sing nai e, apou guay tuang pari di e, nang pu ai nai e, nang akhou rui hian tu, tu apou Jadonang khou kadi la tu re tu e. Kum tina khwang e twna ning e.